En el ajetreo diario, ¿cuántas veces realmente miramos a los demás? Nos cruzamos con cientos de personas, pero nuestras miradas son fugaces, vacías. Tu mirada, sin embargo, tiene un poder inmenso. Puede sanar o puede herir. Puede construir puentes de confianza o levantar muros invisibles de indiferencia. La próxima vez que tengas a alguien enfrente, te propongo un reto. Míralo, pero míralo de verdad, con presencia, sin juicios, sin prisas. Regálale un solo segundo de tu atención genuina. Puede que no lo sepas, pero ese instante podría ser la primera vez que esa persona se siente verdaderamente vista. En un mundo que ha dejado de mirar, quien se atreve a hacerlo, quien ofrece el regalo de su atención completa, se vuelve inolvidable. Demuestra que eres de los que miran más allá de la superficie. Escribe en los comentarios, yo miro con el alma. Gracias por estar aquí. No olvides suscribirte para más reflexiones como esta.